Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. MAC Sorbon Telenga arideng pen tikok tiki atum aphan akejoi pen aids and assistive device keron amei kepadopon. Lakha 24 Deopani MAC constituency keparlo Number Bagan Auditorium Hall along ADIP pen kedeng India Government pen Samajik Adhikarita Shivir akejoi pen aids and assistive device keron amei padopon. Jasemet tikok tiki atum aphan panongsi wheelchair lapen tricycles MAC Sorbon Telenga arideng pen ronponlo. Lasonsi akejoi pen aids and assistive device keron amei along MAC Sorbon Telenga, ICDS Bokajan Saiphu, Susanta Bhatta Accountant, Manmohan Teron, LDA Amseng Thaumung, Sector Supervisor Raju Ingjai pen danglok penang an man kedo kethe keding atum chetongdun. Sonsi ajak dingklui pen Deopani MAC angkang ke-ongdung tikok tiki mate handicap lapen disabilities atum kelongdunde avarsai pini Sorbon Telenga MAC kachepaduk pensi kelong rentilo pusi alanglitum pen choro pajirpon. Adunthu kadokave pangrumpet humpli kep sose ahormu ronpon. Anparta pini kelongdunde atum jongsi dolangle pute prapjin pen birta pale serakji aphansi pachiniponthu. Ajak dingklui pen avarsai kelongdunde keduk kesung aputhak pini MAC Sorbon Kumar Telenga akanghon pen kerap kelong pen ning arong parpiklo pusi beneficiaries atum pen kachoro pajirpon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Modi চৰকাৰ সকলো সময়তে কয়, "মোদী হে তো মুমকিন হে।" আজি মানুহ ৰাইজে গম পাইছে যে সঁচাকে মোদী হে তো মুমকিন হে। আৰু সেই মোদীৰ দিনতে আজি এই দিব্যাংগসকলে প্ৰায় মোৰ সমষ্টিত 40খনৰ ওপৰত আপোনাৰ চাইকেল আৰু আপোনাৰ wheel chair, wheel chair আৰু আপোনাৰ কাণৰে আৰু খোজ কাঢ়িব নোৱাৰা মানে ষ্টেণ্ড, এনেকুৱা ধৰণৰ বহুতো সামগ্ৰী আমি বিতৰণ কৰিব পাইছোঁ। আৰু মোৰ এই সমষ্টিত প্ৰায় 600ৰো ওপৰত দিব্যাংগসকল আছে, সেইসকলক যাতে আমি পৰিপূৰ্ণকৈ দিব পাৰোঁ, তাৰ বাবেও মই আশাবাদী। কিন্তু বৰ্তমান সময়ত যিখিনি ট্ৰিটমেণ্ট কৰিলে, সেই ট্ৰিটমেণ্ট অনুযায়ী আমাৰ চেণ্ট্ৰেলে পৰা এই বস্তুখিনি আমাৰ আহিছে। আৰু ইয়াত সৰ্বপ্ৰথমে আমাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং, CEM Karbi Anglong autonomous council, তেখেতে বহু কষ্টৰে আজি এই বস্তুখিনি আমাৰ সফল ৰূপায়ণ দিবলৈ আমি সক্ষম হৈছোঁ। গতিকে মই ধন্যবাদ দিওঁ সকলো ৰাইজৰ আশীৰ্বাদত যাতে ময়ো ইয়াৰ সমবাসী হ'ব পালোঁ আৰু ময়ো ইয়াৰ এই ৰাইজৰ লগত যাতে মিলা প্ৰীতিৰে মই লগত থাকিব পালোঁ আৰু এই বস্তুবিলাক যাতে ৰাইজৰ কাষলৈ মই চপাই দিব সক্ষম হ'লোঁ। গতিকে মই সেই ৰাইজকো ধন্যবাদ দিওঁ যে তেওঁলোকে মোক যি দায়িত্ব দিছে, মই দায়িত্ব যাতে আখৰে আখৰে পালন কৰিব পাৰোঁ, তাৰ বাবে মোক আশীৰ্বাদ কৰক আৰু তাৰ বাবে ৰাইজে যাতে মোক সাহস দিয়ক, তাৰ বাবে মই সকলোকে আন্তৰিক অভিনন্দন জনালোঁ আৰু আপোনালোককো। আৰু মই আকৌ কৈছোঁ যে মোদী হে তো মুমকিন হে, গতিকে এই বস্তুবিলাক আজি ৰাইজে, মই কোৱা কথা নহয়, এইটো ৰাইজে কোৱা কথা। অলপ আগতে ৰাইজে কৈছে যে মোদী হে তো মুমকিন হে, আৰু সঁচাকৈ আজি হৈ যায়। মই অলপ আগতে আপোনালোকক যিজনে এতিয়া বৰ্তমান পোৱা নাই, হয়। তেওঁলোকেতো মানে কেনেকা এপ্লাই কৰিলেহে? হয়, এইটো আচলতে কি হ'ল, আপোনাৰ 3 বছৰৰ মূৰে মূৰে আমাৰ এখন ট্ৰিটমেণ্ট আহে আৰু এই ট্ৰিটমেণ্টবিলাকত তেওঁলোকে সমভাগী হ'ব লাগে। আৰু সেই সময়ত আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডে আছিলে, সেই সময়ত যেতিয়া ট্ৰিটমেণ্টটো আহিছিলে আৰু আমি বহুতো প্ৰচাৰ কৰিছিলোঁ, কিন্তু বহুতে অহা নাছিলে আৰু যিসকলে আহিলে তেওঁলোকে পাব। গতিকে তেওঁলোকেও পাব। আমি অনাগত দিনত তেওঁলোকৰ কাৰণেও আমি চিন্তা কৰিম। এইবিলাক যিবিলাক দিলোঁ, এইবিলাকক অলৰেডি দিলোঁৱেই আৰু এতিয়া যিবিলাক বাকী আছে সেইবিলাকৰ লগত আমাৰ লগত যোগাযোগ কৰক, সেইখিনি যাতে আমি দিবলৈ আগবাঢ়ি আহিম। গতিকে মই ধন্যবাদ। Dongmukak ahithi angkang along Dokmoka Municipal Board lapen Self Help Group nimarli atum pen kepangthir asai kedengpon. Swachhata Hi Seva pu athepi enponsi Dokmoka Municipal Board ahin pen patirpi piponsi Dokmoka ahithi lapen Dokmoka Hospital pen chenglok hithi angkang an Dokmoka Municipal Board lapen Self Help Group nimarli atum chelangponsi kepangthir asai kedengpon abirta nelitum pherangke Rajiv Bey pen birta nangpale. Pini adap porphai nerkep pen Dokmoka hithi lapen Dokmoka Hospital pen chenglok hithi angkang arlo keter ke-er kedo-an kepangthir asai pangchengpon along Self Help Group nimarli atum cherap chetodunsi mesen pen pachunpon. Muntu October 1 tarik abangke along tin all over India ta ghonta isi isi abangke klem nangpo. Pini municipal board det pu alam kali, dak abangke jen rural atum anta la block level pen anta klem nangpo labangke. 1 tarik 1 ghonta pu asai abangke. Jen athepi abangke lalo Swachhata Hi Seva. Laso athepi si enponlo. Lapente pini nelitum Dokmoka Municipal Board pen ta laso asai pachetongdunsi nelitum Dokmoka Municipal Board angkang kedo-an la Self Help Group atum aphan nelitum hang pensi alanglitum sitame nangcherap chetodunlo. Laso nangcherap chetodun pen nelitum along along Dokmoka ahithi arlo nelitum kangthir kepangthir asai nelitum dengpon-iklo. Lapen alanglitum choro nangji jen pini lason asai along nangkecherap chetodun pen ke ja Self Help Group ingjir atum aphan sitame jen ako ningthek kevangji arni pusitame Dokmoka ahithi kepangthir along ma akaprek asai along pusitame nangcherap chetodun verpo pusi nelitum ningthek ponlo. All TY Student Union atum pen Amri Chinthong Press Club asahem along pherangke amei kephapon. Phre niphai isi arni ATSU mate All TY Student Union atum pen pherangke amei kangnipon. Labangso pherangke amei kangnipon angkok lake kedamtang Chiti niphai 25 arni Umpanai PHC Hospital athengno amat Mitali Madar oso amahang kepathek nangkok alamthe si jasemet alanglitum pen pherangke amei phaponlo. Labangso along alanglitum pen kaningjepon ke Mitali Madar lapuson hospital athengno oso amahang kepathek nangkok ke jasemet pet doctor nurse atum amethang asai kachiklem kepangkre ajoklo lapen Mitali Madar aphan hepatitis B positive kedokok ajoine pen alanglitum Mitali Madar aphan keso langledet pulo tangte alangli bang arlo kedo a-oso chiklo jon sirkep plengple ako pen kopisi alanglitum pen birta pachininedet lapen jongsi alangli hepatitis B positive do pu pen hospital an dam nangji dam nangne pu alanglitum kepachini dolo ma ave puta All TY Student Union atum pen alanglitum aphan karju pedopon. Lapen lapuson inutso arlo keso pen alanglitum monit apran along ke kejui-i lapuson a doctor mate lapuson a nursery nelitum nangne lapen latum aphan sodak pen sorkar ahin pen ingsai pon nangji lapen kesung kephovek Mitali Madar aphan sitame ahokpet akangsai pipon nangji pusi alanglitum pen ningjepon. Vothatlangso pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. পোনপ্ৰথমে সদৌ ছাত্ৰ সন্থা কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতিৰ তৰফৰ পৰা বৃহত্তৰ কাৰ্বি আংলং বাসী ৰাইজক নমস্কাৰ জনাইছো। নমস্কাৰ। আমি আজি ইংৰাজী 1/10/2023 তাৰিখ দেওবাৰে সদৌ ছাত্ৰ সন্থা কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতিৰ তৰফৰ পৰা প্ৰেছ বিবৃতিৰ জৰিয়তে আমি চৰকাৰক জনাব বিচাৰিছো যে যোৱা 25 তাৰিখে যি পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ আমৰি সমষ্টি উম্পানাই যি চিকিৎসালয়ত উলুগুঞ্জি নিবাসী শ্ৰীমতী মিতালী মাদৰ দেৱীৰ যি প্ৰসৱ হ'বলৈ যোৱা চিকিৎসালয়ত তেখেতৰ যি অমানৱীয় কাণ্ড, চিকিৎসালয়ৰ সন্মুখত ডক্তৰ, বিনা ডক্তৰ আৰু নাৰ্ছৰ অবিহনে চিকিৎসালয়ৰ পদূলিত প্ৰসৱতী হ'ল। এইটো আমি বৰ্তমান চিকিৎসালয় বিভাগ আৰু চৰকাৰক গৰিহণা আৰু ধিক্কাৰ জনাইছো। সদৌ তিৱা ছাত্ৰ সন্থা কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতিৰ তৰফৰ পৰা আমি বিগত সময়ত গম পাইছো যে প্ৰায় আমাৰ চিকিৎসালয়ত আমাৰ চিকিৎসক নেথাকে, নাৰ্ছসকল নেথাকে। তেওঁলোকৰ নথকাৰ কাৰণে আমাৰ এই আমৰি সমষ্টিৰ যিটো একমাত্ৰ চিকিৎসালয়, উম্পানাই চিকিৎসালয়, ৰাইজৰ ইয়াত আমি আতংকিত হৈছে। ইয়াত বেমাৰ আজাৰ হ'লে বা বিশেষকৈ মহিলাসকল যেতিয়া তেওঁলোক গৰ্ভৱতী মহিলাসকল যেতিয়া সন্তান জন্ম দিব লাগে, তেওঁলোকৰ এটাই বিশ্বাস থাকে চিকিৎসালয়। চিকিৎসালয়ত গ'লে তেওঁলোকে বাচিব বা সুৰক্ষিত হ'ব। সেই এই কথা চিন্তা কৰি তেওঁলোকে আহিছিল চিকিৎসালয়ত, কিন্তু তাৰ বিপৰীত ছবিটো আমি দেখিবলৈ পালোঁ। মিতালী মাদাৰ দেৱী, মাদাৰ তেওঁ মেডিকেলত আহি তেওঁক কোনো এজন নাৰ্ছ বা ডক্টৰ তাত কৰ্মৰত যিকোনো কৰ্মীয়ে তেখেতৰ ওচৰত নগ'ল, তাই বাহিৰতে গৰ্ভৱতী হৈ সন্তানটো লৈ নিজ ঘৰমুখীয়া হ'বলগীয়া হ'ল। ইয়াত আমি এটা বস্তু গম পাইছোঁ, মিতালী মাদাৰ যিগৰাকী মহিলা, তেখেতৰ ওচৰত আমি সদৌ তিৱা ছাত্ৰ সন্থাই আমি তেখেতৰ ঘৰলৈ গৈছিলোঁ। তেখেতক সোধ পোছ কৰোঁতে তাই কৈছে যে তাই বোলে hepatitis P positive. সেই বেমাৰটো থকাৰ কাৰণে নাৰ্ছ, ডক্টৰ তাইৰ ওচৰত নাহিল। তে আমি এটা প্ৰশ্ন কৰিব বিচাৰিছোঁ এডুকেশ্যন, কিবা, মেডিকেল বিভাগক বা চিকিৎসালয় বিভাগক, যদিহে হেপাটাইটিছ বি আছিল মিতালী মাদাৰ দেৱীৰ গাত, তেওঁ গৰ্ভৱতী সন্তান জন্ম হোৱালৈকে 9 মাহ তেওঁৰ পেটত সন্তানটো আছিল। যদিহে এই হেপাটাইটিছ যদি বি আছিল, তে 9 মাহ আমাৰ চিকিৎসালয়ৰ কৰ্মকৰ্তাই বা চিকিৎসকে কি কৰি আছিল? তেওঁলোকে এই 9 মাহ তাইক উন্নত চিকিৎসাৰ কাৰণে তেওঁলোকে কি ক'ব নোৱাৰিছিল নেকি? সেইটো এটা আমাৰ ডাঙৰ প্ৰশ্ন। আৰু তাই যে হেপাটাইটিছ বি আছিল, বি থাকিলে তাইক ঘৰত মেডিকেলত আহিব নালাগে বুলি তেওঁলোকে ইনফৰ্ম কৰিছিল নে নাই, সেইটো আমি প্ৰশ্ন কৰিব বিচাৰিছোঁ চিকিৎসালয় বিভাগক। কাৰণ অন্যথা এজনী গৰ্ভৱতী মহিলাক লৈ পেলাই, মানুহৰ জীৱনক লৈ পেলাই হেতালি খেলা, তেনেকুৱা চিকিৎসক বা নাৰ্ছ আমাক নেলাগে। আমি হুজুৰে সেইটো দাবী জনাম বা চৰকাৰৰ তৰফৰ পৰা তেওঁলোকক উচিত তদন্ত কৰি পেলাই এটা শাস্তি দিয়াৰ কাৰণে তেওঁলোকে সিদ্ধান্ত লওক। আৰু যিজনী মহিলা, চিকিৎসালয়ৰ পদূলিত যিজনী মহিলা গৰ্ভৱতী প্ৰসৱ কৰিলে, সন্তান জন্ম দিলে, তাইক উচিত ন্যায় দিবৰ কাৰণে আমি সদৌ তিৱা ছাত্ৰ সন্থা কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতিৰ তৰফৰ পৰা হুজুৰে দাবী জনাইছোঁ। অন্যথা আমি অনাগত সময়ত তীব্ৰ আন্দোলন। Pini Dolamara ahithi along Swachhata Hi Seva 1 tarik Janta Saath arni pachatonsi kepangthir asai kedeng. Sonsi la 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara ahithi mate town along PAC lapen town committee lapen BJP mondol lapen Dolamara police station atum pen chepatirpi ponsi hithi along kepangthir asai kedeng lapen lapu BJP mondol amaiphu Sunaram Singnar pen kethan pon ke kepangthir le akenangsot chepangthir the le pute keso the tan longlok ta thek lapen lapu PAC pen setame kethan pon ke adon tin ahum tin ta chepangthir nangji kaike apor ta pusi pherangke athengno pen rat aphan pachini. Lapen ke kadokave hamphang asong atum ta chetongdun. Tangte pherangke athengno kaningje pon alamthe arju pon sinang. Duarbagori pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. To pini nangtum la PHE department pen nangtum labangso asai kedeng aputhak nangli ithe thini than-ik tha. Pini ladak 1 tarik 1 ghanta boise campaign, la Swachhata Hi Seva, je la Prime Minister, India Prime Minister Narendra Modi kaningje atengsi pini la laso atum Safai Abhiyan ghonta 1, lapen tarik 1 arni si, dak PHE department, lapen la town committee, ward commissioner, lapen dak kedokave arat atum, lapen la OC, Dolamara Police Station OC atum chelangsi, pini dak la cleanliness campaign, cleanliness drive atum dengponlo, lapen dak la nelitum along staff atum nangcherap, lapen dak rat atum nangcherap apot neli ahin pen ta ning samlo. Lapensi itum ansose kaita methang akulat athengno punoi, la akulat keter lahai itum kaita pangsong vetsi, kaita chepangthir, chepangthir aphansi itum isi laso campaign a through ta isi a message kipilo. Lasi la aphansi itum. Sala pini la Karbi Anglong arat puledetlo, India angkang angbong methang methang ahem along ongdung atum penang along, mane kisuman atum kasi sapha phe do lapen hajar pen bemar kelong atum, ha atum aphan nangli ahin pen kopilo puji ke? Lake ilitum ke methang si pangcheng nangji, lake non itum lahai program ke isi awareness lo. Lapen kaita chepangthir pulote ilitum chini la keso konat ajat konat lahai ta nangjum ke. Lasi lake methang jongjong si, neli ahin pen ke jongjong si lake methang hem athengno ke la methang si cheklem nang.